lang na shakawn kungdawn, rawt ji 2 kaw na 3 hpe hti na nngai. Yehowa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, aga ting Yehowa hpe mahkawn ngoi mu. Yehowa hpe mahkawn ngoi mu, shi a mying hpe sha-a mu, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu. Masha amyu ni hpe shi a hpung shingkang, amyu kaw shagu hpe shi a mauhpa amu gawn dan mu. Mahkawn shakawn let nawku tingnyang de sa shang wa ga law. Chyeju kaba sai, Wa e anhte hpe simsa lam jaw ai, Karai nang Wa Karai Kasang masha rai nga ai. Anhte hpawt ni hpa byin na, anhte grai n chye nga ai. Dai re majaw, anhte asak aprat sa naw sa nga ai hkying ten hta, Karai Kasang hpe ani hpa na asak lam hta, tengman ai lam hta anhte hkawm sa lu na matu, shut shai sha anhte asak hkrung lam hta e, dai Madu Karai Kasang hpe myit lada ai, kamsham ai lam hte asak hkrung hkawm sa nga ga law. Anhte hpe asak hkrung mau jaw lu ai dai Madu a man hta anhte pyaw myit dik ai hte hpan shakawn ai hte shang wa ga law. lata tawn da ai Chyum laika hte anhte yawng jawm hti ga. Anhte ya mu ga. Ehpesu daw 6. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai hkaw hte lam shagu hta kaba mat wa nga ga ai. Ningsang Hpung laika daw ba 42:17. Nye wa nta hte nye a dai daw bra na, ngai hpe shaja la nhtawm, ngai hte ga madun nna, na a amyu madu ni hpe ndai ga ngai jaw na we ai, nga nna ngai hpe kadam tsun ai sumsing lamu a Karai Kasang Yehowa gaw, shi a lamu kasa na a shawng de shangun dat na wu ai rai nna, nye a shang sha a matu, dai yang na num na la ya lu na rai. Mahte laika daw ba 16:18. Bai nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, matsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Ya aten hta, dai ni anhte a sara, Reverend Nang Sing Hku Ja hku nna, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, nga mungga hte anhte hpe hpaw tsun dan na hte. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya ndai kaw e, bat masum, bat mani ram rai wa sai. Yang gaw, chye ai ni hpe mung chye mat wa sai. Rai timung, zungtoi ni hpe nau n chye shi ai. Zungtoi ni hpe n chye shi ai. Dai majaw, anhte nawku jawng sa yang, prun prun re dung ga, hpa ra ai. Kadai n mu ai kaw gaw, toi he toi. Karai Kasang a man kaw gaw, kaga ga bai nga taw nga. Yang gaw, anhte mung dai ni yu la ga ai. Kadai hte kadai, kadai hte kadai, kadai hte kadai. Karai Kasang a man de anhte tsawm sha, sing sha. Zungtoi n lu shi ni gaw san. Dai ni mung zungtoi lu wa hkra, anhte bai lajang na rai nga. Ya, amu madu yan hkrak sai. Wora yan mung hkrak sai. Dai yan mung hkrak sai. Dai mung ngai hpe shaga shaloi, wora wa hte dai yan la le yang ngai myit sai. N bau ai, n hkrang ai, n hkrang ai. Dai taw, abawk yan la ma hkrak sai. Dai taw, Karai Kasang a man de zungtoi zungtoi sha ga. Dan nga tim ngai gaw nta buga kaw e zungtoi n lu sa. Hpa majaw nga yang, anhte Manmaw buga hpung gaw hpunglawk ni grai nga. Hpunglawk ni grai nga ai majaw, ale ja sa ra. Ndai ginjaw kaw ndai bat ang yang, hpang bat gaw ngai wora de, lera de, lera de, hpunglawk de sa ra. Dai nta na jan gaw, mahkawn n chye hkawn ai. Ngai hte nnan ya shaloi, dai na anhte yup ya nga mahkawn yang, ki n kai ai. Koi ngai kajawng ai. Ngai na shingran gaw hpa baw rai i nga yang, hpung woi dinghku gaw, tsawm sha, nawku jawng kaw e ndai yu run ni hkawn, kawt tet ni mahkawn, dai na grai pyaw ai hku woi na, ngu na shingran mu ai nga. Rai timung ngai gaw mahkawn n chye hkawn ai. Rai timung ngai gaw chye hkawn ai wa hte ngu myit ai rai nga. Rai timung, nnan ya ai shana wa na, hkungran poi ngut ai hpang shana, an hkrai rai sai gaw i a. Dai na anhte yup ya ngu mahkawn hkawn ai gaw, ki n kai ai majaw. Ai rai timung, nye manang jan, grai shakawn ai, grai shakawn ai. Shi mahkawn n chye hkawn timung, Manmaw buga na, ndai sak hpung hpung ni na kwa ya kaw e shi, galoi mung shang lawm ai, galoi mung shang lawm ai, galoi mung shang lawm ai. Shaloi gaw, shi gaw mare ka-ang kaw ha nawku lawm, ngai gaw, o de, te de, Nawku lawm yawng anhte sara ni gaw tingnyang de re yang, anhte zum toi gaw n lu du ai dai ye. Timung nanhte gaw zum toi hte Karai Kasang a man de sa wa rit ngu le, grau kaja, grau hkum tsup ai lam rai na re ngu na, Karai Kasang a mungga rai n tsun shi yang, anhte Karai Kasang a man de sit shang wa na shaloi, mai myit ai lam ni hpe myit chye na matu, rai tsun ai re. Rai yang gaw, lai wa sai Htawra bat kaw e, amying hku mungga hkaw ai. Shaloi, အစေခံခြင်းဖြင့် ခရစ်တော်၌ ကြီးပွားကြပါစို့ ngu ai ye. Jinghpaw hku gaw, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai lam rai nga ai. Rai nme, dai hpe bai, anhte remind bai galaw shaloi gaw, anhte hpa baw hpe mu lu ai i nga, Hkristu hta e anhte kaba rawt wa na matu ap nawng daw jau ai lam hpe galaw ai shaloi, anhte gaw kasi yu ra ai, kasi yu ra ai. Kasi yu ai shaloi, anhte shinggyim masha shada kasi yu yang gaw, shut chye ai lam hpe ngai tsun sai. Kadai hpe kasi yu yang mai ai i nga yang, Yesu Hkristu hpe kasi yu la yang mai nga ai, ngu ai. Dai hpe i, anhte tsun wa sai re. Yang gaw, shinggyim masha shada kasi yu la ai shaloi gaw, hpang e, ndai, အကြီးအကျယ် စိတ်ပျက်ဖွယ်ရာ ပင် hkrum hkra chye ai, စိတ်ချောက်ချားစရာ byin chye ai. Masha gaw sumhpu kaw gumhpraw tit tit nga rawng yang, myit amyu myi, myit amyu myi. Sumhpu kaw gumhpraw n rawng yang, amyu myi. Anhte gaw, grai galai shai chye, grai galai shai chye. Dai majaw, masha hpe yu nna, anhte kasi la na, n mai ai. La ni gaw galoi galai shai ai i nga yang, galoi hpawk pyan wa ai i nga yang, la ni gaw gumhpraw lu ai shaloi hpawk pyan wa dat law. La ni gaw gumhpraw lu yang hpawk pyan wa dat. Matsan ai dam hpe gaw la ni hkam jan lu ai. Lu su ai dam hpe la ni n hkam lu ai. La ni gumhpraw sumhpu yang hpawk pyan wa ai. Num ni gaw galoi bai hpawk pyan wa i? Num ni gaw matsan wa yang bai hpawk pyan wa ai. Num ni gaw matsan yang hpawk pyan ai. Lu yang gaw, gade lu gaw lu hpa n ra, sanap hka chya gaw, nahkan ni chya gaw, မျက်ခုံးမွေး ni su gaw, yadi ni ga kabai gaw, rai na, tsawm tsawm n hpawk pyan ai. Anhte matsan sai nga yang gaw, anu ni gaw hpawk pyan wa ai. Ndai gaw, masha hpe kasi yu yang, shut chye ai lam hpe mu lu ai. Hpung up sara ni hpe mung, nau hkum yu, hpung up sara ni mung, gumhpraw lu ai ni hte kanawn yang amyu myi, Japan ga na ni hte kanawn yang amyu myi rai nga ai. Japan ga na ni hte kanawn yang amyu myi. Taw, anhte Manmaw ga na yak yak hkak hkak ai ni hte kanawn yang amyu myi, masha sha re ai, masha sha re ai. Shut chye ai ngu ai hpe tsun dan mayu ai, shut chye ai ngu hpe tsun dan mayu ai. Anhte n shut ai, mandai, matjap gaw Yesu Hkristu sha re ai, ngu ai hpe, lai wa sai Htawra bat kaw e, Yesu Hkristu hpe kasi yu nna, anhte sa ra ai lam hpe tsun sai hku re. Rai yang gaw, ya dai hpe bai matut ga, dai hpe bai matut ga. Ya ndai ap nawng daw jau ai shaloi e, ap nawng daw jau ai shaloi e, anhte chye ai, anhte htwin nna, anhte htwin la nna, nnan hte Karai Kasang a bungli hpe ap nawng na ngu ai n nga. Ngai chye ai hku htwin la nna, shan kadu e machyi hkam ai na Karai Kasang hpe ap nawng ai, ngu ai zawn re ni, anhte htwin la nna, Karai Kasang a magam bungli hta, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta, anhte galaw na lam n nga ai. Galaw na lam n nga ai. Kalang mi na, anhte Manmaw ginwang kata na hpung masha langai mi, nnan galai shai wa ai. Shi nnan galai shai wa ai shaloi shi Karai Kasang hpe grai kamsham ai. Dai majaw, shi lusha gam na, lusha gam na akyu hpyi na, lusha gam na akyu hpyi na, daw bum de shi lusha gam, nhtoi 40 ya lusha gam. Shi a myit hku na Karai Kasang hpe grai kamsham ai, Karai Kasang hpe grai nawng jau ai, Karai Kasang hpe grai manoi manat ai, grai kamsham ai, nhtoi 40 ya lusha gam, gam mat wa sai. Ngai shadu yang, shi dai bum kaw na n pru mat sai. Gade na yang sa yu yang, si taw nga, ma yat wawm taw nga, ma yat wawm taw nga. Anhte dai hku htwin n ra, Karai Kasang hpe kamsham ai lam, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam, Karai Kasang hpe hkrit hkungga matut mahkai kamsham ai lam, dai hku n htwin ra, dai hku n htwin ra. Shi bum de sa ai, hka n lu ai, lusha n sha ai. Myen ni tsun ai gaw, hpa baw tsun ai? Hpa baw ta? Ye atet, hpa baw ta? Tamanet nga i ai. I rai. Anhte n ju ai, n ju ai nga tim, dai hpaji sharin la majaw, dai grai grai chye ai. Jinghpaw ga malai gaw bai na. Dai hku n htwin ra, dai hku n htwin ra. Karai Kasang Chyum laika gaw nan gara hku daw jau na ngu hpe tsun tawn da. Chyum laika gaw nan mahtai nga, Chyum laika gaw na gara hku daw jau na, Chyum laika hku na gara hku sa na, Chyum laika gaw anhte Karai Kasang hpe gara hku ap nawng daw jau na, gara hku anhte a shangun ma tai na, Chyum laika gaw rawng ai. Nanhte mung, TKBC hpung masha ni mung makam masham grai kaba na, nhtoi 40 ya lusha gam na, hkum sa di da mu, ya, hkum sa di da mu, nanhte. Hpang e dai masha mang dai hpe, htau lahpaw dat ai htat sa ai hpaw mi ni mu ai. Lahpaw htat sa hpaw mi ni mu ai. Dai gaw dai sa hta ai ni, grai yak, grai yak. Makam masham hpe anhte gaw jaw jaw ang ang sa na ra, ahkyak. Ndai emotion law ai, iya, myit shamu shamawt, myit kaw hkam sha law ai hte sha n byin ai, dai hte sha n byin ai. Anhte gaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe kamsham ai lam yan hta e, dai mungga hte jaw jaw ang ang, kamsham manoi manat asak hkrung na lam gaw ra nga ai, ra nga ai. Chyum laika gaw gara hku daw jau na, gara hku ap nawng na, dai hpe tsun da chyalu rai nga ai, kaga de anhte tihtun la nna, anhte n galaw ra, n galaw ra. Karai Kasang shi sharawng awng ai hkungga, Chyum laika gaw anhte hpe madun da chyalu rai nga ai re. Yang htaw npawt kaw na tsun na re ai. Dai gaw shata masum nga yang ya shata mi gaw, ngut sai lu, mani na ten gaw shata mi rai sai nngai. Ya, moi shata 10 ya shani na bungli jawn na re ai, yang gaw, ya shata lahkawng de rai na re, yang gaw, ndai kaw nga laman hta, ndai, ap dawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ndai hpe, apai, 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 lu tsun ai hte tsun rawt wa ai, Karai Kasang pawng hpyan dan ai lam tsun rawt. Karai Kasang gaw shi a mauhpa magam bungli ni, shi a hpung shingkang arawng sadang hpe e, ndai shadan shadawng ai gaw, hpan da ai lam kaw na hpang ai. Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam, hpan da ai lam kaw na hpang ai. Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai lam ni hpe langai hpang langai hpe yu yang, grai kaja ai, nga na tsun ai. Shi ga shadawn ahtoi, light, ndai ahtoi tai wa u ga, ngu na shi hpan da shaloi gaw, ndai ahtoi ndai byin wa, dai ahtoi hpe grai kaja ai, ngu na Karai Kasang gaw mu ai. Ya ndai Npawt Nhpang laika daw kaba 1 gaw ndai lam yan ni rawng ai. Dusat amyu myu hpe shi hpan ai. Dusat amyu myu hpe hpan ai. Nrung tu ai, nrung tu ai pyi, langai mi sha hpyawng re tu ai nga ai zawn, dai tu ai kaw na labri labra grai naw law ai tu ai dusat ni nga, shi hpan ai grai law. Lagaw mali tu ai hpan ai, lahkawng tu ai hpan ai, lagaw n tu ai hpan ai, ga ntsa e nga ai, ga kata e nga ai, hka kata e nga ai, dingding yup ai nga ai, nhtang hku yup ai nga ai, bale hku yup ai nga ai, Karai Kasang hpan da ai grai law. Ndai hpan da ai lam ni hpe ngut yang mung, grai kaja nga ai, nna tsun ai. Dai gaw, shi galaw ai bungli hpe nan shi kaja ai ngu na shi tsun ai. Shinggyim masha hpan da ngut ai hpang e, grai kaja ai, ngu na tsun ai. Grai kaja ai. Rai, grai kaja ai, ngu na tsun ai pyi, grai n na shi yang, daw kaba 3 de du wa yang, Npawt Nhpang laika daw kaba 3 de du wa yang, hpa baw rai, Karai Kasang myit malai ai de du wa, Karai Kasang myit malai wa ai de du, myit htum ai de du, sat pyat myit htum. Daw kaba 1 gaw hpan da shaloi, grai kaja ai, grai kaja ai, grai kaja ai. Ala hpe hpan yang grai kaja ai, anum hpe hpan yang mung grai kaja ai. Rai timung, daw kaba 1 gaw grai kaja nga tsun ai, daw kaba 2 langai hkai naw di na, daw kaba 3 gaw hpa baw byin ai. Karai Kasang shi grai kaja ai nga, pale lang nga. Pale. Dai gaw hpa baw, kaning re shara gaw pale lan ai i nga, hpun kawa ni gaw pale lan ai n re. Jan shata shagan du hkra ladaw hpe pale lan ai n re. Kadai gaw byin ai? Masha gaw byin ai. Good, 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 good. Ai, only go bad. Ai, mate. Ewa hpang dat sai. Gara hku hpang ai? Gara hku hpang ai? Namsi sha ai. Namsi sha ai ngu ai ndai gaw, shi Chyum laika kaw na tsun ai, ndai, grai, grai solid byin ai i, grai tica ai hpe shi madun ai re. Rai timung, gaja wa gaw n madat mara ai lam rai nga ai. Hkum galaw ngu hpe, hkum galaw ngu hpe. Dai majaw, anhte Zinlum bum na sara Gambaw ndai gaw du sai i? Sara kaba Gambaw gaw, hpa baw tsun ai i nga yang, anhte shinggyim masha ni gaw, hkum galaw ngu yang galaw mayu ai, dai shi ga shadawn jaw ai, ga hku jaw ai, nanhte gaw hkum dum ngu yang gaw, dum mayu ai, nga ai, Hkum dum ngu yang gaw, dum mayu ai. Dum mu ngu yang gaw, bai n kam dum ai. Sara kaba Gamo gaw dai hku tsun ai. Dai grai jaw ai hku rai nga, anhte shinggyim masha ni. Ndai buga hpung gaw, hpung ningbaw galaw ya rit yaw, nga na, atsawm sha sa shatsam yang gaw, e, ngai n tai ai, n byin ai, ora law, lera law, ora law, nga i ya. Dum mu ngu yang gaw, n kam dum ai, ngu ya. Hpung ningbaw galaw ya rit nga, ora n byin ai law, ndai n byin ai law, ndai n byin ai law, ngai gaw ga n chye tsun ai law, ngai gaw galaw u ngu yang gaw, n kam galaw. Hkum galaw nga yang gaw, galaw mayu si, galaw mayu si, galaw mayu si. Na anhte shinggyim masha re, ndai TKBC hpe tsun ai n re, TKBC hpe tsun ai, shinggyim masha hpe tsun ai. Amu madu galaw ya rit law, nga na, amu madu galaw ya rit law, nga na, lit sa shatsam yang gaw, nomination ni atsawm sha hkungga lara sa shatsam yang gaw, alam n byin ai law, n tai ai law, galaw sha ra law, ora law, lera law, n tang. Hkum galaw ngu ni gaw, galaw he galaw mayu si, galaw he galaw mayu si, galaw he galaw. Anhte shinggyim masha a lam hpe tsun ai re ai. Ndai Ewa namsi sha mung, dai hku sha re ai. Karai Kasang wa mi sha u nga tawn da yang gaw pyi, n sha na kun n chye i ya. Dai hkum sha nga yang masha wa, dai gaw ayung du taw nga dai. Dai gaw ayung du taw nga, dai gaw ayung du taw nga. Sha, n madat ai, n madat ai, madung gaw n madat ai. Dai hku rai nna, grai kaja ai nga gaw, n kaja ai maga de, gale mat wa. Sara kaba langai mi ngai hpe tsun ga, aga, sara tu ja ai, grai dwi ai hte shadu yang wa mi, grai hka taw nga ai, nga i, grai hka taw nga ai. Ngai dai hku tsun ga, sara kaba hte nan mi n kam sindan ai. Grai mu ai she shadu yang wa, grai hkup hkri taw nga ai, nga nna, dai hku tsun ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe shi hkrang bung hte hpan nna, grai kaja ai, nga na tsun ai. Rai timung, daw kaba langai sha naw din ai. N kaja ai. Dai hku na, Chyum laika gaw mu lu ai. Matut manoi hpa baw byin ai. Nambat langai shangai wa ai kasha. Langai shangai wa ai kasha. Kain hte Abela. Hpa baw byin sa? Sat hkat sai gaw, taw kanu, n madat ai namsi sha sai, kadai hpe naw jaw ai rai? Adam hpe mung naw agaw jaw ai da law, agaw nga, Chyum laika gaw agaw nga lawm ai. Adam ai n kam sha sam ai, dai gaw agaw jaw ai nga lawm ai. Anhte la ni gaw kachyi gaw hkrak sam ai law. Chyi gaw hkrak sam ai, ngai re ai. Agaw ai nga yang gaw, agaw ai nga yang, leng ni shanaw ra, i ya. Leng ni shanaw ra. Shau she ngu yang ni, ngu ai dai, Chyum laika n ka bang ga shi re, gaja wa shinggan gaw, dai lawm na hku rai. Shinggan gaw, agaw jaw. Kanu yan kawa hpang sai, ngut yang, kasha hkan nau hpa baw byin sai, sat hkat sai. N kaja ai lam, n kaja ai lam gaw, dingyang yu wa sai. Ya, dai kaw na dingyang yu wa ai, gade daram n hkrak mat wa ai ngu ai gaw, Noa na aprat aten hta gaw mungkan hpe a baw di ra, hka hte shagu shaing kashin kau ra ai du hkra du ai. Karai Kasang gaw dai hku di yu sai. Shinggyim masha ni n madat ai, shinggyim masha ni n hkrak ai, shinggyim masha ni n kaja ai majaw, hka hte du hkra kashin kau yu sai. Iya. Anhte rai langai mi baza mat ai majaw, hpa baw ni ai, hka hte kashin. Shi grai kaja ai nga na hpan dat ai masha ni n hkrak wa majaw, Karai Kasang gaw shi a ni lan, shi a ladat hte gara du hkra yu law sai. Hka hte du hkra anhte hpe kashin shatsai sai. N kaja ai ni hpe tawn kau sai, n kaja ai ni hpe tawn kau sai. Kaja ai hte hpe shi ai dai hku na rawng la ai. Npawt Hpang laika daw kaba 5, daw kaji 28, ndai hkan e yu ai shaloi gaw, mungkan hpe pyi, Noa a prat aten ni hta e, mungkan hpe pyi, shi kashin kau sai re ai. Rai yang gaw, Lawt na kasha, na Adam na aru arat ni rai nga ai. Adam na aru arat ni gaw. Dai gaw e, Noa a prat sa du ai. Noa na kasha, lasha masum nga ai da. Langai gaw Shem, Ham, Yahpet, ndai ni nga ai. Anhte chyum laika hpe hti da majaw, kabu ai. Ndai kasha ni kaw na aru arat ni bai byin wa. Lapran kaw na Ham gaw Hkanan amyu tai wa. Thaw Abraham hpe, wa rit, ya sha anhte chyum laika hti sai. Nang hpe nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan hpe ngai jaw na, ngu ai Abraham hpe shaga la na jaw ai shara gaw, ndai Ham a aru arat Hkanan ni madu sha ai lamu ga rai nga. Dai rai sai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw gara lai hpe bai la wa i nga yang, ndai Shem hte Yahpet lahkawng hpe gaw Karai Kasang galu kaba shangun ai. Rai na, Shem na lakung kaw na she kadai hpe bai la i nga, Abraham hpe bai la ai. Abraham na kawa gaw Tera ngu ai wa rai. Asak 70 rai yang, Abraham hpe shaprat ai. Hka Abraham hpe shangai ai gaw asak 70 rai yang shangai ai. Ya anhte gaw asak 40 jan rai yang pyi, anhte hpe gaw mu daw nga mat ai. Kai gaw n mai ai. Kai gaw n mai. Tana jan ya ngai ma 4 han wa lu ai, ngai hpe dingla ndai dai mung bai nga. Ngai gaw ngai shabrang dum ai wa dingla ndai mung bai nga. Ai, n kai sha e. Ya Abraham hpe shaprat ai shaloi asak 70 rai nga ai. Ai, ndai gaw, shi a lakung lama anhte asak n pyet na hku tsun hkrat wa ai lam rai sai. Rai yang anhte, ndai Shem a aru arat kaw na Abraham hpe Karai Kasang bai shaga la ai. Dai hku na bai lata la, shi a magam bungli, shi a amyu sha lam yan a hta e, Karai Kasang gaw kaning re daw jau na, gara hku ap nawng na, Karai Kasang a lam hpe gara hku hkan nang na, gara hku sa na ngu ai hpe, shi gaw madun na matu, ndai Abraham hpe bai lata la, Abraham hpe bai yu nna, anhte gara hku Karai Kasang a magam bungli kaw daw jau na ngu ai, Abraham hpe bai lata la nna madun ai. English hku gaw, light to the nation ngu ai. Abraham gaw ninghtoi tai nna, amyu law law hpe ninghtoi madun na, ya ndai gaw tsun tawn da i, anhte, you are the light of the world, mungkan a ninghtoi tai na, Abraham hpe bai lata la, Abraham hpe bai la, Abraham grai kaja na n re ai. Abraham manu mana san seng na n re ai. Abraham grai dinghpring na la n re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hpe, nang hpe ngu na la sai. Nang hpe ngu na lata la sai. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai i nga yang, ngai kam jaw ai wa hpe jaw na. Karai Kasang gaw dai hku sha tsun ai i? Dai grai lu ai wa mung, grai kaja na lu ai n re. Karai Kasang nang hpe jaw na lu ai re. Karai Kasang Abraham hpe lata la sai. Abraham hpe shaga la ai npawt hpang, laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3 kaw e anhte shi hpe shaga la lam hpe mu lu ai. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Shaga la, na a marang e mungkan ga na masha, mungkan ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat ai lu la na re. Shaga la. Tsun ai gaw, the call of Abraham nga tsun ai yen. Abraham hpe shaga la, Abraham hpe lata la lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha ni n hkrak ai majaw, hkrak wa na matu, tsawm wa na matu, dingyang hkan nna shajaw ai, shading ai lam hpe galaw ai lam rai sai. Masha, Karai Kasang shi hpan da ai masha ni n jaw ai, dai hpe i, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a labau hta, shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta, process langai mi hku na shi gaw hpring ya hkan nang ra ai. Hkan nang nna, hkan shajaw ai, hkan shading ai, hkan sharai ai. Lama wa a Ewa, Adam hte Ewa n shut ai nga yang gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a labau latsa ni hta e, shinggyim masha ni a lam yan hta tut tut hkan nang na lam pyi n nga ai. Tut tut hkan nang na lam pyi n nga ai. Galaw tawn da Eden sum kaw rau nga ai. Ya nanhte na kawa ni hpe nanhte mu ga ai. Kawa ni hpe mu ga ai. Mu ga ai. Kaji ni hpe mu ga ai. Anhte n kawp mi mu ga ai. Kakye ni hpe mu ga ai. Anhte n kawp mi n mu ga ai. Kakye ntsa na gaw kakawk rai na ai. Abaw rai na ai. Grau mu ga sai. Lama wa nna, Adam yan Ewa namsi dai n sha ai rai yang, anhte kaji kawoi ni hte anhte ndai gaw rau n rai nga na i? Rau nga na rai nga ai. Chyat hte chyat, chyat hte chyat ye, kawa mu nga, kaji mu nga, kaji dwi mu nga, chyat hte chyat, chyat hte chyat. Ta mung jat she, gawk ni mung jat she, jat ra. Hpan si nga wa ye. Asak gade tsa mung nga he nga, nga she nga. Chyat she, chyat, chyat she, chyat. Si mu si mat ra na zawn san ai ye. Si yang mung ga n mai nga wa ye. A mi tinning dai hku rai taw nga sai majaw, anhte gaw dai ashi aya hpe hkap la ra taw nga. Nu mung nga, dwi mung nga, woi mung nga, kadai mung nga, nga she nga, nga she nga. Sumsing mungdan gaw nga ai. Sumsing mungdan gaw dai hku nga. Dai majaw, anhte gaw aji ni, akye ni hpe n mu ga ni gaw sumsing mungdan gaw bai sa shachyen la ra na re. Kadai shachyen la na re? Anhte na wa ni shachyen la na nga. Iya. Anhte wa ni shachyen na, matu e ndai gaw na nji dwi re i yaw, ngai gaw ji dwi hpe n mu ga. Matu e ndai na nji dwi re i yaw nga, sumsing mungdan gaw sa shachyen hkrup na re ngu lai i. Hpa majaw nga, anhte na mahkawn ni hta e nga nga. Taw, Isak si mat wa yang mung, ji kawoi ni nga ai shara de du wa sai nga tsun nga ai ye. Mawshe si yang mung, kaji kawoi ni nga ai shara de du sai nga tsun nga, Chyum laika hpa dai hku tsun nga. Abraham si yang mung, kaji kawoi ni nga ai shara de du ai nga tsun nga. Dai majaw nanhte anhte si yang mung, grau rai na rai. Japan ga kaw sha nga na gaw n rai lu. Gara kaw du na rai? Gara kaw du na rai? Kaji kawoi ni nga ai shara kaw du na re ai. Anhte Abraham ni hte mung sa shachyen na rai nga ai, shaloi e, n-gup ngun tsawng tsawng rai, Ewa hte mung sa shachyen na rai nga ai. Ewa e nang namsi sha shut ai gaw, anhte tsawmra jam jau ai Yesu hkye na nang hte hkrum ai hte re, sa tsun na rai nga ai. N rai. Ewa hte mung sa hkrum na rai nga ai, kaning rai kun, Ewa ndai namsi sha shut ai, anhte hpang, anhte hpe ndai hku woi di ai Ewa, adwi Ewa, anhte sa hkrum na rai nga ai. Sumsing mungdan kaw gaw, anhte sa hkrum na rai. Hpa majaw, anhte si wa yang, ji ni, woi ni, kye ni nga ai shara de, anhte du wa na rai. Anhte dinghta ga kaw chyawm gaw, anhte n du sai. Dinghta ga kaw anhte shut sai gaw, langai si ai ngu ai, anhte hkrum sai. Nambat langai si ai, anhte hkrum sai. Rai timung, lahkawng lang si ai ngu ai bai hkrum yang gaw, anhte hkrum na ai. Hkrum na ai? N hkrum ai. Lahkawng lang si ai ngu ai gaw, anhte sagu hte bainam garan ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang maga de n re ai sha, maga ni de ang mat yang gaw, dai de ang yang gaw, anhte gaw hpa baw rai na, ngarai rai na. Dai de yang gaw, anhte ngarai rai na. Ngarai de du yang gaw, sumsing mungdan de nga ai anhte ji ni, woi ni, kye ni hte gaw, anhte hkrum sai? N hkrum sai. Lama wa ji ni, woi ni, nkau mi ngarai di kaw nga yang chyawm gaw, n hkrum hkat na i? Ngarai di kaw hkrum yang, hkying dit hkat ai da law nang. Dai ngarai di kaw hkrum ai kanu kawa ni hte kasha ni sa hkrum yang hpe, kanu kawa ni hpe she kasha ni gaw hkying dit ai hku rai nga na, nu nang rai nga ai, ngai hpe atsawm sha Yesu a lam n tsun dan ai, nu nang rai nga ai, kanu hpe hkying dit ai da, kanu ni law, kawa ni hpe mung hkying dit ai da law nang, wa nang rai nga ai, ngai hpe atsawm Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe atsawm n tsun dan ai. Dai ngai tak na tsun ai hte re yaw. Ya, nanhte lai pai lwin tawn da rai na gaw, sara hku jan dai KBC makam hte nhtan shai sai bai nga na ra ai. Kaji kawa ni, kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hpe atsawm n sharin ai rai yang, ngarai di kaw hkrum yang gaw, dai hku hkaji hkat na lam sha nga, hkaji hkat na lam sha nga. Rai timung, sumsing mungdan gaw, anhte a kaji kawoi ni hte sa hkrum yang gaw, hpa baw byin na rai? Kabu na lam sha nga, n rai. Anhte kabu na, gara na, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na, awlaw na, kamsham ai lam hta Karai Kasang grau sharawng awng ai ni gaw, janmau langai hte langai bai n bung ai bai hkam la lu na, ndai ni gaw anhte sumsing mungdan kaw na lam rai nga ai. Nye nu, ngai tsun dan ai ga langai mi naw nga, anhte kasha ni gaw kawa ni tsun ai ga hta, kanu ni tsun ai ga gaw grau madat ai rai nga ai. Hpa majaw, ndai kanu na chyu chyu na kanu na kan kaw rawng wa nna, ndai nga yang gaw, shai wa ai, kanu kawa hta kanu hpe grau tsawra ai. Anhte kawa ni majoi dakrang ai re, kaja wa galaw hkat yang ma ni kadai kaw lawm ai rai? Kadai kaw lawm ai rai? Kanu kaw lawm ai, kanu kaw. Ma ni kaba wa makam, kanu ni n-gun ja makam hpe rai nga law. Nnan daw, nnan daw shaloi gaw, num nnan la shaloi nang num ni la ni hpe grai hkungga rai nga. Kaja tsawra, kaja hkungga. Anhte ma kaba wa magang, num ni gaw ma n-gun lu magang, madu wa hpe tawlan magang, tawlan n-gun lu nga gaw, galaw hkat lu le ma ni gaw, nu shut timung kadai kaw re, nu kaw re. Wa gade jaw timung wa kaw re. Nu ye. Nu langai mi tsun dan ga. Ndai ngarai di kaw na, htawra zawn zawn e shakap tawn da ai, nayi wa hpe ngoi ai. Ya ngai yup ai hpung ta na nayi gaw, htap masum na nayi gaw, nsen masum ngoi ai. Nsen masum ngoi. Kaning re kaning gaw, nayi ndai gaw byin wa sa ta, ma wan hpaw nayi ndai ta. Kaja wa na, ngoi ai. Kaning re kun yang gaw, tap, tap, tap. Hkra na masum bai n re yaw. Hkra na sa ni, hkra dai hku re yaw. Ai na, kara na gaw, tsim nga, n san n ngoi yaw. Ai, n hkawm mat sai hku ni na bai yang gaw, ai, hkawm yaw. Ya, ngai yu bai kaw na, na i nanhte, na sha du ja le, le mi masu na re nga. Hkum shadu, n kam taw, daw sa galai la na yaw. Hpan masum re. Hpan masum. Rai timung, aten n shut ai. Ngai rai mau ai, aten n shut ai, hkrak sha rai shi hpung mai. Myit lu tsun ai gaw, ngarai mungdan, ngarai hti makau kaw shakap tawn da, na yu ngoi ai she, gara hku ngoi ai i, nga yang, prat dingsa, prat dingsa, prat dingsa nga ngoi wa rai ga taw. Oh, ngarai hti gaw kahtet ai lai i, kahtet na, n chyi n mu nga, n dang hkam sha, galoi wa mi she lawt na kun, galoi wa mi she lawt na kun nga na, dai kata kaw shi, ngai ndai gaw shata masum galoi hpring na kun nga hpaw ai. Dai nhtoi hti gaw shata masum galoi hpring na kun nga. Galoi wa mi, galoi wa mi, ndai ngarai kaw na lawt na kun ngu na sa. Ai ting ngoi ai na i dai gaw gara hku ngoi ai. Prat dingsa, prat dingsa. Dai hku ngoi ai da. Ndai nye nu tsun dan ai da. Ya, ang wa yang, nye nu a lam ni naw jahta dan na rai nga. Kai, kai. Ai, dai gaw, anhte ngarai daw de na lam ni hpe bai tsun ai rai sai. Rai yang ya, Abraham hpe Karai Kasang gaw shaga la, ngai na yu ai rai nang, tsang na rai, anhte hkying langai chye hkra na ai. Shana de mung anhte njoi jahta ai aten ni hte grai law. Hkying langai chye hkra rai ngai na yu. Ya ngai tsun mat wa lam mahkra gaw, anhte Karai Kasang hpe gara hku ap nawng na, gara hku daw jau na ngu ai hpe, kaga kaw na anhte n tam la ra, kaga kaw na anhte n sa htwin la ra, wora wa galaw, lera wa galaw n yu la ra, Chyum laika kaw rawng ai lam ni hpe anhte sa myit la na lam hpe e tsun ai re ai. Karai Kasang gaw shi a magam bungli, shi a hpung shingkang hpe shadan jahkrung na matu, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shabrawng na matu, Karai Kasang gaw hpa di ai i? Shinggyim masha ni a labau lara kaw shi hkan nang mat wa, hkan nang mat wa ra. Hpa majaw, htawng nambat langai gaw, lam shai mat wa sai. Dai re majaw gaw, n jaw mat wa majaw, shi hka hte mung kalang kashin kau yu sai. Hka hte kalang kashin kau yu timung, ndai hte mung, n hkum tsup lu ai re majaw gaw, shi gaw naw, shinggyim masha a ndai lam hta e hkan nang nna, naw hkan shajaw mat wa, hkan shadim mat wa. Abraham ngut yang kadai rai na, Isak hte bai du wa. Oh, Isak ngut yang gaw, Yaku hte bai du wa. Yaku ngut yang, no, no, no. Yaku ngut yang, lai wa sai bat, sara mungga kaw hkaw ai ya, anhte sara wa tu shan mungga kaw. Yuda, Yaku a prat kaw na gaw, anhte Israel ngu na mying pru mat wa sai. Israel ngu na mying lu mat wa sai. Dai Israel mying lu ai mung, lamu kasa hte manu mana, kamu hkat na she re ai da law. Hpang jahtum Yaku wa, lamu kasa na lahprang kata de lata lup de shawn bang dat na, lasa langai mi gang kau dat yang he, lamu kasa ashung jaw mat ai da. Lamu kasa ashung jaw mat. Gara kaw gang ai re n chye ye. Oh, shaloi lamu kasa, Yaku e tat sanu law. N tat ai, shaman ya. Ya, nye sha anhte hti ai Chyum laika kaw e rawng ai. Abraham gaw shi a kunhting wa hpe e Isak na kasha na madu jan sa la na nga yang, shi na kunhting wa hpe dagam shangun ai shaloi, gara kaw dagam shangun ai rai? Abraham na lahprang kata de ta shawn bang shangun ai lu? N byin na Chyum laika anhte yu yu, dai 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 gaw law. Npawt Nhpang laika daw kaba 24 daw kaji 7 kaw na lai mi yu ga. 24 daw kaba daw kaji 9 kaw. Dai rai nna, kunhting wa gaw shi a madu Abraham a magyi npu e shi a lata shawn bang da nna, dai lam hte shi hpe dagam yin wu ai. Lahprang kata de ta shawn na ai, dagam yin ai yaw dai. Ndai Yaku wa Israel ngu na mying lu na matu ai. Lamu kasa na lahprang kata de lata shawn bang dat nna hai lam dagam ai hku rai nga. Shaman ya, n shaman ya yang, n dat ai, nhtoi gaw htoi wa. Hpa me, lamu kasa gaw shaman ya. E, Yaku e nang hpe, ya kaw na gaw, Israela ngu na shamying sa na. E, dai hku nna, Karai Kasang gaw chyeju hpe dai hku bai len wa. Yaku a kasha kaw na gaw Yuda lakung de bai la mat wa. Dai hku rai nna, gara hku na Karai Kasang a sum hta e, Karai Kasang a magam bungli hta e, ap nawng na, daw jau na ngu ai hpe, ndai ban langai hte langai, langai hte langai la mat wa. Hpa ngai gaw Dawi a aban aprat de lu mat wa ai. Dawi aban aprat lakung kaw na bai la mat wa gaw, Yawsep hte Mari yan kaw du wa shaloi gaw, kadai pru wa? Kadai pru wa? Yesu bai pru wa ai. Karai Kasang gaw masha amyu lakung kaw e shi hkan nang mat wa ai. Hkan nang mat wa na, hkan sharin mat wa, hkan sharai mat wa, lam she shang mat wa ai, bai shaga la ai. Lam she n mai shang ai lakung hpe gaw tawn kau ai, langai mi hpe bai hta la ai. Dai kaw na bai matut mat wa. Langai mi gaw bai nda de bai shang mat wa. Ya gaw dai shang mat wa hpe tawn kau na langai mi hpe bai hta la mat wa. Hpa shadum gara de du mat wa. Yawsep hte Mari aban aprat kaw du mat wa ai. Ngu jang gaw, dai yan kaw na wa kadai du wa ai? Yesu du wa ai. Ayan dai hkra shaka dingsa daw de mahkra gaw, amyu langai, masha langai, dai hpe mahta na la ai. Amyu hpe la ai, masha hpe la ai. Rai timung, ga shaka nnan du wa shaloi gaw, dai hku bai n rai wa ai. Ga shaka nnan de du wa shaloi gaw, gara de bai du wa i? Yesu gaw nawku hpung hpe de kau da. Yesu gaw nawku hpung hpe de kau da. Rai timung, nawku hpung hpe rai n de shi ai, nawku hpung hpe rai n de shi ai, ndai nawku hpung hpe gara hku de sa wa na lam hpe bai shi galaw da. Ndai mung grai myit lawm hpa re ai. Ya ga shaka dingsa de gaw, Karai Kasang gaw ndai wa hpe la dat ai, ndai wa kaw na pru wa ai, shangai wa mung magam man law, mala kaw na mala hpe bai la ai, mala kaw na bai, bai prat pra wa ai, mala mung magam man law, mala matu matang shangai wa, matang hpe bai hta la ai, dai hku, dai hku, dai hku, dai hku, lakung langai ngai, langai ngai, langai ngai kaw na la mat wa. Yesu a aban aprat du ai shaloi gaw, Yesu gaw dai hku bai n rai mat ai. Yesu na lam gaw tsun na grai law wa. Hpa majaw, Yesu gaw mungkan ga ntsa kaw e asak 33 ning sa hkrum ai. Nanhte zawn, anhte zawn, hkum shan hte sa nga ai. Dai majaw, Emanuela ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga nga ai. Emmanuel, God with us, God with us. Karai Kasang anhte hte rau nga, Emanuela, Karai Kasang anhte hte rau nga ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai i? Ya mung Karai Kasang anhte hte rau n nga ai. Rai timung, dai wa gaw Emanuela ngu na, ngu tsun ai shaloi gaw, Emanuela ngu ai gaw, nanhte zawn zawn, anhte zawn zawn, hkum shan, hkum nga ai hpe tsun ai. Amying lu ai, lu hpun palawng kun ai, lu sha sha ai, nanhte hte anhte kanawn ai zawn kanawn ai, rau lu rau sha ai, nanhte hte anhte tsun shaga. Dai ni Karai Kasang anhte hte rau nga ngu gaw, Karai Kasang dai ni anhte hte, ya ngai shaga, hkum shaga ai. N shaga. Ya ngai shaga, hkum shaga ai nga yang gaw, dai wa gaw pau sai. Dai wa gaw pau sai. Ngai Karai Kasang a nsen hpe na ai, Karai Kasang a nsen hpe na nga gaw, dai wa gaw pau sai. Dai wa pau sai. Karai Kasang a nsen gaw gara kaw nga ai, dai ni gaw. Chyum laika kaw nga. Karai Kasang gaw ndai kaw yawng jahkum tsup gaw. Karai Kasang gaw ndai Chyum laika hpe yawng jahkum tsup gaw. Ngai Karai Kasang a nsen dai hku na ai nga, shi myit la ai hte, shi myit la ai hte. Tsun dan na rai nga ai. Sara tu ja n kamsham ai nga, n kawm myit myit na re. Sara tu ja ndai wenyi n lu la ai nga na, n kawm myit myit na re. Ya ndai Karai Kasang a ga na ai nga ni gaw dahpet pawk ni re. Karai Kasang a ga gaw ndai Chyum laika kaw mahkra rawng ai. Ndai kaw rawng ai. Ndai hpe hti nna anhte hkan na, pyi n dang hkan ai. Pyi n dang hkan ai. Lam ang ai shaloi, ya anhte Manmaw ni galaw nga ai, Mannawng Sam Sasana a lam tsun dan ai. Ngai gaw dai gaw ya poi daw, tawun hkan re ai. Bat ni kaw kalang, shata ni kaw kalang lang sa na poi daw sa jaw. Poi daw sa jaw rai na, shanhte hte rau kanawn mazum ai. Yinam ta kaw gaw, shanhte kaw yup ra, poi daw kalang ni jaw na ayin lahkawng ya yup ra, hkawng na yup ra gaw masum ya shanhte hte nga ai. Sam ni shadu ai sha bai mu la ai. Nang nga na ya ngai bai n jaw shang na ra ai. Nanhte gaw lai bai mi na ai. Shanhte na sha bai aya ta, anhte n chye hkam sha. Anhte nhpaw ni gaw kai mu ai wa i ne. Anhte nhpaw ni shadu kai mu ai gaw, shanhte shadu ai aya ta nau n chye hkam wa. Rai timung, rai sai. Rai yang, dai gaw anhte sasana galaw ai, matut mahkai galaw taw nga ya shaning manga ning kru ning de rai sai. Shaloi ya hte gaw kadai sa i nga yang a, AG kaw na sa wa sai. AG kaw na ni sa wa nga yang, AG ni gaw dai ai yaw. Anhte hkalup hku ni gaw n dai ai. Anhte hkalup hku ni gaw n dai ai. Rai timung, ngai gaw, ngai kam ai gaw, shanhte pau tsun ai grai law ai. Pau tsun ai grai law, shajat tsun ai grai law ai. Dai majaw ngai gaw anhte Manmaw ginwang na ka sa dap pawn wa hpe, ya pru wa sai, sara hka raw, pru wa sai na hkring wa sai. Sara hka raw ai nang kabu gara shiga dap pawn re gaw, kalang lang gaw, ndai hku mu tsun yu. Ngai lam hkawm nga le, Karai Kasang ngai hpe ndai hku ga shaga. Karai Kasang gaw ngai hpe e chyoi pra ai wenyi n-gun atsam jaw nna, ya nanhte mahkra ntsa hta Karai Kasang a wenyi atsam lu na matu, ngai nanhte hpe akyu hpyi shaman ya na, Karai Kasang ngai hpe dai hku pa wa jaw ai. Ngai lam hkawm nga shaloi Karai Kasang ngai hpe dai hku tsun ai ngu na, nang mung hkaw hkawm yu law, i ya. Nang mung hkaw hkawm yu, ngai nang hpe ahkyak n la na, i ya. Ngai nang hpe ahkyak mara n shagun na. Manang ni dai hku pau na tsun ai hpe masha ni grai sha ra nga ma ai. masha ni dai hpe grai madat ra nga ma ai. ဘုရားသခင်ရဲ့တန်ခိုး၊ ဘုရားသခင်ရဲ့စွမ်းအား nga grai tsun hkawm nga ma ai. Nang mung tsun hkawm u. Kasa kawn wa hpe ngai dai hku mung shadut ga sai. Dai hku mung shadut ga sai. Anhte na trend dai hku na n re. Anhte na stand dai hku na n re. N mai tsun lu ai, n tsun lu ai. Nang ni bai shadu ai. Rai sai. Dai shaloi, ndai ni shanut wa shaloi, anhte mali manga ning galaw da wa, kanu ni hten na hkyen ai. Kanu ni hten na hkyen ai. Dai majaw ngai gaw, bai sa na shanhte hte bai rau sa nga ai na, mungkan hta e denomination grai law ai. Hkristan hpung lahkawng grai law ai. Ya, latest lai wa sai February kaw, February kaw latest hpang jahtum na research galaw gaw, mun mali jan nga Hkristan hpung. Yesu hpe kamsham ai sha yaw, Yesu hpe kamsham ai sha, mun mali jan nga. ဗုဒ္ဓဘာသာ ni rai n tsun shi ai, htaw Mahayana zawn, Theravada zawn rai n tsun shi ai. Ndai Yesu hpe sha kamsham ai hpung gaw, mun mali jan nga. Wa, kra hku di na, kra hku di na. Shaloi gaw amyu myu nga tsun ai. Shaloi dai AG na ma hte, sara wa hte, ngai dai shaloi sa hkrum rai na, jawm nawku na tsun. Dai lam ni tsun dan ai. Kaji hpe, kaji hpe anhte ndai hku yu yang, kaji hku mu ai. Bai galau dat yang gara hku mu na rai. Ya pale hku bai mu ai. Nta hku tawn dat yang gara hku bai mu na rai. Nga ta, ndai hku bai yawng dat yang gara hku yu na rai. Da dwi rai wa. Kaja law ai rai wa. Ndai langai mi hpe sha pungzan amyu myu anhte mai mu ai. Rai timung, anhte KBC gaw, anhte gaw ndai hku re ai. Ya pale hku sa yang, anhte gaw ya pale hku. Anhte KBC gaw ya pale hku re ai nga, ya pale hku ding yang sa na, na a aprat, nye a aprat, ngut hkra dai gaw sa, atsawm sha dai gaw sa. Masha ni n re law, ndai ya pale n re law, ndai ya pale n re, she yu, ndai gaw da dwi hte rai nga ai. Shaloi gaw anhte hpung masha ni gaw, o, rai nga, da dwi nga ni bai hkan nang nga ai. Anhte hpung masha ni dai hku, dai hku. Dai gaw dai wa hpe dai hku tsun na, ကျွန်တော်နားလည်ပြီဆရာ။ ကျွန်တော်နားလည်ပြီဆရာ။ ဟုတ်ပြီ။ နားလည်ပြီဆို ဟုတ်ပြီ။ Anhte ndai gaw sasana galaw nga ai grai na sai, dai majaw, anhte ndai gaw atsawm sha galaw na re, ngang ngang kang kang galaw na re, hkum sa shanut, nanhte kaga de galaw mu, nanhte kaga de atsawm sha galaw mu. နားလည်ပြီဆရာ။ Ya hkra akyu ni hpyi ngut yang gaw, ngut yang hpe rawt na ai. ဘုရားသခင် ကျွန်တော့်ကို အခုလေးတင် စကားပြောတယ်။ Rai sai gaw, အခုလေးတင် ကျွန်တော့်ကို ဘုရားသခင် စကားပြောတယ်။ Dai tam yu ni wa tsun ai. ဘယ်လို ဘာပြောတာလဲ။ ဘယ်လို ဘာပြောတာလဲ။ အခု ကျွန်တော် မပြောချင်သေးဘူး။ တစ်ဖက်ပေါက်နေတယ်။ တစ်ဖက်ပေါက်နေတယ်။ Chyum laika gaw yawng hkum sai. Chyum laika gaw yawng hkum sai. Chyum laika gaw hkan nang na pyi anhte gaw n ma rai taw, myihtoi htoi na kaga n nga sai yaw. Nanhte myihtoi kaga hkum tam. Chyum laika ga ndai gaw myihtoi ga rai sai. Grai myihtoi chye htoi ni hpe naw hkum tam. Oh, lauban ni grai law ai Myitkyina de, myihtoi langai mi na. Nye a garat gaw hpaga ga, shaloi gaw shi gaw gara de mung du, gara de du ai. Dai myihtoi wa hte sa hkrum shaga yang, ta jum yang, nang mara lu ai, ngu na. Mara lu ai nga yang gaw, hpaga num le. Hpaga num wa mi, lap shi hte mari ai hpe, lap kun hte dut na rai nga n rai. Shi hte kun dut mayu rai nga, nang mara lu ai. Hpa baw mara wa ta, nang sai sha. Ta sai wa mi sha lawm sai gaw, shan sha yang gaw sai wa n lawm wa na. Bai tsun ai. Nang n jaw n gang ai sara ni hpe alu jaw ai. Bai rai sai. Kadai gaw jaw ai sara nna lu tsun na rai. Iya. Kadai wa gaw jaw ai sara rai na, sara tu shan grai jaw ai. Sara tu ja grai jaw ai. Kadai wa gaw grai jaw ai sara rai ta? Kadai wa gaw n jaw ai sara rai ta? I. Anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun ya ai, Karai Kasang a mungga hte anhte hpe atsawm sha htep kahti lam woi ai sara ni gaw, Karai Kasang a magam gun ai ni re majaw gaw, Karai Kasang a magam hpe jawm gun lawm ai hku na, Karai Kasang a magam hpe jawm gun jawm hpai ai hku na, anhte gaw alu jaw ai. Alu jaw ai gaw mung sara wa hpe jaw kaw n, Karai Kasang hpe jaw ai. Dai sara wa hte Karai Kasang a bungli hpe jawm gun ai hte, dai sara wa hte Karai Kasang a magam bungli hpe jawm ap nawng ai she, nang jaw n gang ai sara ni hpe alu jaw ai. Gumhpraw lu ai ni wa mi, sara ni hpe gaw, n lu ai ni hta gaw grau hpe jaw law i ai. N lu ai ni gaw jaw mayu tim myit wa ai rawng ai gaw i. N lu jaw. Anhte malu ai ni gaw, paga ga ni gaw hkrum yang lam, anhte hkrum yang, sara ni hpe hkrum yang gaw, sara ni lam gaw, nga ma sha jaw gaw ai. Dai zawn zawn re ni rai, dai ni hpe anhte n mai myit, myihtoi ga, ndai Chyum laika gaw hkum sai. Awra lera anhte hpe lam shadam na zawn re ni hpe anhte n myit na, anhte Chyum laika gaw mahkra hkum tsup taw nga sai re. Ya gaw Yesu a aban aprat de du wa sai, ga shaka ningnan de du wa sai. Gara hku na ap nawng na, gara hku na daw jau na, gara hku na galu kaba wa na hpe Yesu tsun tawn da ai lam yan ni law law bai nga nga ai. Dai gaw, gara hku ap nawng daw jau na ngu ai hpe, hpang kalang ngai ndai kaw mungga bai hkaw ang ai shaloi, Yesu na aban aprat ga shaka nnan de bai du wa shaloi na lam hpe bai, anhte jawm myit ga, nna, Karai Kasang a mungga mung rai, anhte a asak hkrung lam ni hta e, anhte a makam masham asak hkrung lam ni hta e, jaw ang ai hku hkawm sa lu na matu, ndai hku tsun ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.